Aduh, istirahat aja lah, Ipin. Aku capek nih. Yalah, istirahat dulu aja lah, Upin. Aku juga capek. Emangnya aku tak capek? Yalah, kalau sama-sama capek, kita main telet aja, Ipin. Ayolah, kita main telet aja, Upin. Oke lah. Ini kayaknya bagus nih. Itu kalau ini belum dicoba, Ipin, teletnya. Ayolah, Upin, coba dulu aja teletnya. Siapa tahu bagus banget nih. Ipin, cobalah satu lagi lah. Yang mana, Upin? Ini yang satu lagi nih. Ini mobil box pengangkut mie nih. Oh, ini ya? Ini ngangkut apa sih, Upin? Oh, ini angkut mie instan nih. Ini kayaknya Indomie goreng. Oke lah, aku cobalah. Oke lah, Upin, cobalah. Bukan yang ini, Ipin. Yang ini nih. Nah, ini dia tuh oleng nih, Ipin. Yalah, maaf lah, aku salah, Upin. Ah, kok sama sih bunyinya begini? Tak tahu. Coba aja dulu, siapa tahu ini beda nih musiknya. Aduh, kok sama sih musiknya? Tak tahu lah. Kita coba lagi aja dulu, Ipin. Yang satu lagi nih. Ini mobil. Ini bagus banget. Aku suka nih, Ipin. Yalah, coba aja dulu, Upin. Waduh, besar banget suaranya ini. Iya nih, kecil-kecil cabai rawit nih, Upin. Bagus banget nih. Ayolah, kita pulang lagi lah ke rumah, Ipin. Kita bawa mobil yang mana ya, Ipin? Bawa mobil yang muatannya mie instan Indomie apa mobil ini? Ini apa isinya, Ipin? Ini kayaknya bekas pengangkut sapi. Soalnya ada tendanya, Upin. Aku bawa ini aja ah. Ya, Ipin kita bawa yang isinya mie goreng aja. Biar nanti kita bisa makan di rumah, makan mie goreng. Oke lah. Ayolah, cepat dah. Mana? Aduh. Aduh, malah begini. Oh, masih hati-hati lah, Upin. Aduh. Malah nabrak nih.
Maaflah Ipin, aku belum biasa nih bawa mobil ini. Yalah, hati-hati lah Upin. Aku takut nih. Macam mana kalau ada apa-apa di jalan? Turun aja lah Ipin. Rumah kita kan masuk gang. Macam mana ya? Bakal masuk gang apa enggak sih mobilnya ini ya? Tahu lah, kita cek dulu gangnya. Oh, gangnya kecil nih Ipin. Kayaknya masuklah, tak apalah. Kita paksa aja masuk. Aduh, si Ipin mana, cepat deh Pin, naik Pin. Kita mau masukin truk oleng ke rumah kita. Rumah kita kan di dalam gang. Oke lah. Aduh, si bapak ini malah halangin jalannya. Macam mana nih? Aduh. Gimana sih malah salip-salipan begini? Ngantri lah bang, jangan. Aduh, si abang malah turun, macam mana nih? Malah halangin jalan. Upin. Aduh. Bentar Ipin, bentar. Aku mau pindahin dulu truk oleng yang hijau ini nih. Si abang malah halangin ini, macam mana? Aduh. Woi, si Upin enak aja ambil truk oleng abang. Aduh, aku malah dimarahin nih. Aduh, si abang macam mana? Aduh, si Ipin malah tidur lagi. Ipin, bangunlah Ipin. Aku tak kuat nih Upin. Mau tidur dulu nih, ngantuk. Alah, malah tidur lah. Aduh. Ada yang nyuri teman-teman. Hah? Halo bang, ini truk Upin. Untung aja nih masih ada Upin di sini. Kalau tidak macam mana nih? Bisa-bisa truk oleh Upin bisa dicuri nih. Aduh, bahaya banget nih. Akhirnya bisa juga nih. Aduh, macam mana sih ini kamera? Oleng-oleng mulu kameranya. Nah, teman-teman, terima kasih sudah menonton Upin dan Ipin ya. Jangan lupa di subscribe ya teman-teman.